Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai e Tohi Tapu. Mau kole ke tatala muʻa e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea fakamolū muʻa homau ngaahi loto maka. Pea ke fakamolemole muʻa ʻi ho ʻaloʻofa ongongofua, lilingi mai ho Laumālie ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu tau pē kuo faʻa fakatapu pē mei fale ni. Kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni e Lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu ia ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Pea ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki he polokalama ni, fakatauange ʻoku tokamālie tapu kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku mou meʻa mei ai. Tau fononga mai pē foki eni he talanoa Tohi Ngāue, pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he Tohi Ngāue vahe 23, pea ko e konga fakaʻosi, ko e veesi 12 ki he 35. ʻA ia, naʻa tau tokanga foki heʻetau ngaahi polokalama mai ko ē ʻoku tau sio, kuo puke pōpula ʻa Paula ʻi Selusalema. Pea ʻoku loto e kakai Siu, kakai lotu eni, ngaahi fakatahaʻanga fakakonifelenisi siasi haʻa Siu. Naʻa nau loto ke tāmateʻi e tangata koeʻuhi ko ʻene malanga ʻaki e kosipeli. Lahi pē mo e maʻu hala mo e ngaahi meʻa pehē. Pea faifai ʻo ʻilo ʻe he senituliō ia ko Paula ko e tangata Loma, ko e tangataʻi fonua Loma ia, naʻe fanauʻi ia he kolo Tāsusi ʻo Silisia, pea fakahaofi ai ia mei he nima e kau Siu. Pea ko e hoko atu ko eni ko e kei feinga pē kau Siu ke fakapoongi e tangata ni. Mou sio ki he ngāue ʻa e tēvolo ʻoku fai. ʻOku fehiʻa ʻaupito pē tēvolo ia he kakai ʻoku nau tuʻu ʻo malanga ʻaki e kosipeli, nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, nau hanga ʻo fakahinohino e ʻuhinga totonu e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻo e siasi mo e kakai pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku fehiʻa ai ʻa e kakai ko eni ki he ʻaposetolo. Ko ia, tau aʻu mai ko eni ki he vahe 23, veesi 12 ki he 35, ʻoku hoko atu pē ai ʻenau ngaahi faʻufaʻu kovi ko ē ke tāmateʻi mo fakapoongi ʻa e ʻaposetolo. Pea ko e ngaahi fakakaukau ʻe lalahi ʻe tolu ʻoku ou maʻu mei he konga ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni: Naʻa mo e ngaahi faʻufaʻu fakapulipuli hotau ngaahi fili ki heʻetau moʻui, ʻe fakahaofi pē kitautolu mei ai ʻe he ʻOtua. Naʻa mo e ngaahi faʻufaʻu fakapulipuli hotau ngaahi fili ki heʻetau moʻui, ʻe fakahaofi kitautolu mei ai ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e veesi 12 ia ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē: Pea kuo ʻaho hake, naʻe fai ha puleaki ʻe he kakai Siu, ʻo nau tuki fakaʻaungafa kinautolu, ʻe ʻikai te nau kai pe inu, kae ʻoua te nau tāmateʻi ʻa Paula. Pea naʻe hulu atu he toko 40 e kakai naʻa nau fai e fuakava ko ia. Pea naʻe ʻalu e faʻahinga ko ia ki he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau mātuʻa, ʻo nau pehē: Kuo mau mātuʻaki tuki fakaʻaungafa kimautolu, ʻe ʻikai te mau mama ha meʻa, kae ʻoua ke mau tāmateʻi ʻa Paula. Pea ko eni, ki hamoutolu ʻe Sanetalimi, ʻa hono fakahā ki he ʻeikitau, ke ne ʻohifo kiate kimoutolu, ʻo hangē haʻamou fie ʻeke ke mahuʻingamālie ʻa e ngaahi meʻa ʻoku kau kiate ia. Pea ko kimautolu, ʻe teʻeki ke ne ofi mai, te mau ʻi ai ke fakapoongi ia. Ka ka fanongo ʻa e ʻilamutu ʻo Paula ki he malumu ko eni, ʻo ne ʻalu ange ʻo hū ki he taua, ʻo ne hanga ʻo tala kia Paula. Pea ui ange ʻe Paula ha taha ʻo e kau senituliō ʻo ne pehē: Ke ke ʻave e talavou ni ki he ʻeikitau, he ʻoku ʻi ai haʻane meʻa ke fakahā ki ai. Ko ia, naʻa ne ʻave ia ʻo taki ki he ʻeikitau ʻo ne pehē: Ko e pōpula ko Paula, naʻa ne ui ange au, ʻo kole ke u ʻomi e tama ni kiate koe, he ʻoku ʻi ai haʻane lea ke fai atu. Pea puke hono nima ʻe he ʻeikitau ʻo ʻave fakaekinaua, ʻo ne fehuʻi: Ko e hā e meʻa ʻoku ke fie fakahā mai ē? Pea ne pehē: Kuo faʻufaʻu fono ʻa e kau Siu ke tala kiate koe, ke ke ʻofa ʻo ʻohifo ʻa Paula ʻapongipongi ki he Sanetalimi, ʻo hangē ʻoku nau fie ʻeke ke mahuʻingamālie ʻa e meʻa ʻoku kau kiate ia. Ko ia, ʻoua te ke tui kiate kinautolu, he ʻoku toka malumu kiate ia hanau kau tangata ʻe toko 40 tupu, Ko e faʻahinga kuo tuki fakaʻaungafa kinautolu, he ʻikai te nau kai pe inu kae ʻoua ke nau fakapoongi ia. Pea kuo nau ʻosi teuteu, ʻo talitali pē ki haʻo tali ʻenau kole. Pea tukuange ʻe he ʻeikitau e tama ʻo ne fekau ki ai, ʻOua te ke tala ki ha taha kuo ke fakaʻilo ʻa e meʻa ni kiate au. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻAi mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Ko e faʻufaʻu fakapulipuli eni ia ʻoku fai ʻe he ngaahi fili ʻo Paula, koeʻuhi ke toʻo ʻaki e moʻui ʻa e ʻaposetolo. Kāinga, ko e fakakaukau ko ē ʻa e tēvolo ki he kakai, hangē ko tautolu ko ē, mautolu ko ē ʻoku tuʻu atu mo e kosipeli. ʻOku fehiʻa pē ʻa e tēvolo, fakaʻamu pē ke tāmateʻi kimautolu. Pea ʻe lava pē ʻo tau sio ko e taha e ngaahi siasi, ko e fitu he ngaahi siasi tohi Fakahā. Naʻe folofola atu ʻa e hanga ʻe he tēvolo ʻo lī homou niʻihi ki he pilīsone. Pea ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa fakamate te ne ʻomai. ʻOku lava he tēvolo ke fai e ngaahi meʻa ko eni. Ka mou sio ki he ngaahi faʻufaʻu fakapulipuli. Taimi lahi ko e faʻufaʻu ko ē ʻetau fili, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki ai. Faʻufaʻu fai fakapulipuli ʻoku ʻikai ke tau, he moʻoni he lau ʻa Paula ʻoku ʻikai ke pehē ko ʻetau fekuki ʻoku fai ko e fai mo ha kakano mo ha toto, ko ha tangata. Ke tau lava sio ki ai, tau lava fanongo ki he meʻa ʻoku nau palani ki ai, pe te tau hanga ʻo ʻoatu ha kau sipai ke. Ka ko ʻetau fekuki ʻoku fai ko e faʻahinga pule, ko e faʻahinga mafai, ko e ngaahi kongakau kovi ʻa e tēvolo he ngaahi feituʻu, he ngaahi feituʻu fakapoʻuli ʻo e langi. ʻA ia, ko ʻenau lahi taha ʻenau ngaahi faʻufaʻu ko ē ki heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻilo ki ai. Hangē pē ko eni, fakapulipuli, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻilo hā ko ē ʻenau meʻa ʻoku fakakaukauʻi kiate kitautolu. Ka mou ʻilo e ongoongolelei, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ia ke fakahaofi kitautolu mei he ngaahi faʻufaʻu kovi ko ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia e meʻa ʻoku fai, ʻoku fai ʻi he fufū. Folofola ʻa Sīsū, manatuʻi folofola ʻa Sīsū he kosipeli, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe fai he fufū ʻe taʻefakaeʻa. Ngaahi meʻa kotoa pē, ngaahi kovi kotoa pē, kuo pau ke fakaeʻa. Kuo pau ke fakaeʻa he fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua. Meʻa naʻa mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo ʻilo, ka ko e meʻa ʻoku tau falala ai ki hotau ʻOtua, ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai heʻetau ʻilo ʻoku aoniu hotau ʻOtua mo ʻene folofola, ʻo aʻu pē ki hotau ngaahi fili, naʻa mo Sētane ʻoku ʻi he malumalu pē mo ia ʻo hotau ʻOtua, ʻoku ne puleʻi ʻe hotau ʻOtua Sētane, ʻoku pau ke kole ʻe Sētane ha ngofua ʻi hotau ʻOtua, ʻe fai ʻaki ʻene ngāue kovi ko ē mo ʻene ngaahi palani kovi ʻoku fai kiate kitautolu. Manatuʻi naʻe folofola ʻa e ʻOtua ia kia Paula he vīsone. Veesi 11 pē ko eni vahe 23 Ngāue. Kuo pau ke ke tuʻu koe ʻi Loma ʻo talatala tonu ai e ngaahi meʻa ʻoku kau kiate au ke fanongo e Senitaile. Tau sio ki ai heʻetau polokalama kuo ʻosi. Pea ko e folofola ko ia, ko ia eni ʻoku kei pukepuke, pea te ne maluʻi pē ia e ʻaposetolo, kae ʻoua kuo aʻu ʻene fononga ki Loma. Faʻufaʻu kovi ko eni, mahino ʻaupito kiate kitautolu, sio ʻoku nau ngāueʻaki e loi ke fakahoko ʻenau tāmate. ʻOku ne fakamanatu mai pē kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻa Sētane. ʻE folofola ko ē ʻa Sīsū ʻi Sione vahe 8 veesi 44. Ko e tēvolo, ko e tāmate ia. Ko e loi, ko ʻene lea, ka loi ha taha, ʻoku ne lea ʻaki e lea ʻa Sētane. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻasi mai heni ʻi he ngaahi fili ʻo e ʻaposetolo, ngaahi fili ʻo kinautolu fakaʻamu ke talatala tonu e folofola. Kāinga, ko e meʻa pē ʻoku fai ai e loto toʻa mo e loto lahi, ke tuʻu ʻo fai ʻaki e talaki, talatala tonu e folofola. ʻIkai ke ueʻi, ʻikai ke piko. Ko e fiefia pē ʻa e moʻui he ʻilo, ko e ʻOtua ko eni ʻoku haʻana e folofola. ʻA e ʻOtua ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne fekau e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke pekia, koeʻuhi ke huhuʻi kitautolu mei he angahala, ʻo haofaki kitautolu meia Sētane pea mo heli. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku fai ki heʻene lea. Te ne maluʻi ʻetau moʻui mei he ngaahi faʻufaʻu fakafufū kotoa pē ʻa e tēvolo ʻoku fai ke ikunaʻi ʻetau moʻui. ʻIo, pau pē ke fai ʻene folofola ʻana ke aʻu. ʻI ai pē taimi te ne toki tukuange, naʻe iku pē hangē ko ʻetau talanoa ʻoku fai, naʻe iku pē ʻa Paula ʻoku fakapoongi he ʻemipola Loma. Ka heʻikai ke fakapoongi he kau Siu he kuo folofola ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke aʻu ia ki Loma, ke talatala tonu e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa pē ʻoku fakafiefia ai ʻa ʻetau fai e ngāue ko eni hotau ʻOtua hono talaki ʻo e folofola. Sio pē ko e haʻu leva e ʻilamutu, ko e ʻilamutu ʻo Paula. Mahino pē ko e, mahalo ko e tuofefine ʻo Paula, naʻa nau hiki kei iiki mai, pehē foki ʻe Paula naʻe ako, naʻe tupu hake pē ʻi Selusalema ʻo ako he vaʻe ʻo Kāmelieli ki he lao, ko e tangata lāpai pe ko e faiako lao ʻiloa ia, ʻoku ʻiloa ʻasi he Ngāue vahe 5 ʻene lea ke taukapoʻi e kau Kalisitiane, siʻi kau ʻaposetolo. Ka kuo pau pē mahino naʻe nofo ai pē ai e tuofefine ʻo Paula, mahino pē ʻo mali, pea ko ʻene kiʻi tamasiʻi ko eni ne ʻilo e meʻa, pea haʻu ʻo tala. Kāinga, ko e angahala, ʻoku mole maʻu pē hono mālohi ʻona hono fakaeʻa. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau, ko ʻetau ngaahi angahala heʻetau moʻui, ke sio ki ai pea ke ʻai ke eʻa e ngaahi angahala pea ke kole fakamolemole ki he ʻOtua ʻetau ngaahi angahala. ʻOua te ke hanga ʻo fufū. Mo e meʻa ko ē ʻoku tau lau ko ē he lotu tāumaʻu, ʻoua te tau kākā ʻo ʻufiʻufi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. He koeʻuhi, toe mālohi ange e feinga kovi ʻa e fili ia he taimi ʻoku tau hanga ʻo fufū ai ʻetau ngaahi kovi ʻoku ʻikai ke ʻai ke eʻa. Kapau ko koe ʻoku ke fai feʻauaki, fai fufū holo pē, ko hoʻo fai fufū, ko e toe mālohi ange e fuʻu ivi ʻa e tēvolo. ʻOua te ke haʻu koe ʻo lotu kia Sīsū, kole ke ke tokoniʻi koe he feʻau. Tuku e feʻauaki. Fai meʻa pē ke ke fai, mavahe mei ai. Mei he ʻulungaanga kovi ko ia, ko hono ʻuhinga, ko hoʻo nofo ko ē ai ʻo fai fufū e meʻa pea ke pehē ʻoku ʻikai ke ʻilo, tā tokua ko ē ʻoku toe mālohi. Ko e sio ko hono fakaeʻa ko ē he ʻilamutu ko Paula, ʻa e kovi ko eni naʻe teu ke fai kia Paula. Mole leva hono ivi mālohi, ʻikai ke ne lava leva ia ʻo fai maumau ko ē naʻe tonu ke ne fai. Sio ki he taimi ko e mālohi pē tēvolo ki heʻetau ngaahi moʻui. Koeʻuhi ko e ʻikai ke tau hanga ʻo fakaeʻa ʻa ʻetau ngaahi kovi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai ka tau ʻai ke tala ke ʻilo ʻe he kakai ʻoku ke fai kovi. Pea ke, ʻi he taha ʻoku ke falala ki ai, ʻalu ʻo talanoa ki ai, talaange ko koe maumau hoʻo ngaahi meʻa naʻe fai. Koeʻuhi ko e kapau te ke fufū e kovi, ʻe hanga leva he kovi ia ʻo akoʻi ho konisēnisi ke ʻoua te ke toe pehē ko e kovi hoʻo meʻa ʻoku fai. So ko e foʻi ʻuluaki kovi ko ē naʻe fai, tala atu ho konisēnisi ka ko e kovi hoʻo meʻa ʻoku fai. Pea ko e ʻikai ko ē te ke tuku, hanga koe ʻo fufūʻi hoʻo kovi, ka ke hokohoko, mate leva e leʻo e konisēnisi. ʻIkai toe lea mai e konisēnisi ia ʻo tala atu ka ko e kovi hoʻo meʻa ʻoku fai. Sio, ʻoku ke akoʻi koe ho konisēnisi ke ne mātuʻaki tali ʻe ia ʻa hoʻo fai kovi naʻe fai, koeʻuhi ke fufū ʻe koe hoʻo fai kovi. Ko e sio ko ē, ʻoku mole, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ivi e fai kovi. ʻIkai ke ʻi ai ha ivi e tēvolo ke fai ha kovi kiate kitautolu ʻi hono fakaeʻa ʻa ʻenau ngaahi ngāue kovi ʻoku fai. Pea ʻoku pehē mo e ngaahi ngāue kovi ʻoku fai ʻe he tēvolo heʻetau ngaahi moʻui. Kae kehe, ko ʻetau foʻi poini, ko e faʻufaʻu fufū ko eni naʻe fai. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻOtua pea te ne fakahaofi pē kitautolu mei he ngaahi faʻufaʻu kovi kotoa pē ʻo ʻetau fili. Manatuʻi e faleʻi ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Paula ko ia ʻi ʻEfesō vahe 6, ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua kiate koe, koeʻuhi ke ke tau ʻo tuʻu he ʻaho ʻo e kovi. He ʻoku ne ʻilo ʻe Paula ʻoku lahi pē tuʻunuku mai e ʻaho ʻo e kovi. Pea ko e meʻa mahuʻinga koeʻuhi ke tau ʻilo ʻe tautolu e faʻufaʻu kovi ʻa e tēvolo, tau tuʻu ko e ʻai e mahafu kotoa. Pā ko e tui. Tatā tau ko e fakamoʻui. Kofu tau ko e māʻoniʻoni. Sio ki he mahuʻinga e ngaahi meʻa. Tau kofu ʻaki e māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tuʻu hotau tatā, maluʻi ʻaki hotau ʻatamai e fai fakamoʻui hotau ʻEiki. Ko e tui ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e tēvolo heʻetau moʻui. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻene ngaahi palani fakapulipuli, ka ʻoku tau tuʻu, ʻoku tau ʻosi maau ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo. Ko e ngaahi meʻa palani fakafufū hotau fili, ʻilo pē. Ko e talanoa mālie foki ʻa e Fuakava Motuʻa ʻi he 2 Tuʻi vahe 6. ʻA e kuonga e palōfita ko ē ko ʻIlaisa. Naʻe haʻu e tuʻi Sīlia ke faitau ki ʻIsileli. Pea ko ʻene meʻa naʻe fai, naʻa ne tuʻutuʻuni ʻene kongakau ke nau ō ki he feituʻu ko ē. ʻIlo ia ʻe ʻIlaisa, tala ʻe ia ki he tuʻi ʻIsileli, ʻoua te ke ʻave kongakau ki he feituʻu ko ē he ʻomai ki ai e tau ʻa Sīlia. Pea faifai pehē he tuʻi Sīlia ki heʻene kau seniale, ko hai ʻoku kau mo e tuʻi ʻIsileli? Pehē ange leva e tama seniale ʻe taha, ʻE tuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe kau mo e tuʻi ʻIsileli. Ka ʻoku ʻi ai e palōfita ia ʻoku ne ʻilo ʻe ia e meʻa ʻoku ke lea ʻaki holo ki mohe. Pea ko e palōfita ko ē ʻoku ne tala e meʻa ki he tuʻi. ʻA ia, sio ki he meʻa ke fakahaofi e meʻa. Fakaʻilo e ngaahi meʻa fakafufū ko ē, ngaahi palani fakapulipuli naʻe fai ko ē ki he kakai ʻa e ʻOtua, fakaʻilo ki he palōfita. ʻO ne hanga fai. ʻA ia, ʻoku fai ʻe he ʻOtua ia hono fakaʻilo ʻetau ngaahi meʻa kia Kalaisi, tuʻu maʻatautolu he ʻao ʻo e ʻOtua, pea te ne hanga ia ʻo maluʻi kitautolu. Ko hono ua, fakakaukau hono ua, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e ngaahi mafai kotoa pē ke haofaki ʻetau moʻui mei he ngaahi faʻufaʻu kovi kotoa pē ʻa e fili. Ko e veesi 23 ia ki he 30. Pea ʻoku ou lau atu. Pea ne ui ange ha toko ua kau senitulione pea teuteu mai ki hono 3 e houa poʻuli ha kau sōtia ʻe toko 200 ke ʻalu ki Sesalia mo ha kau heka hoosi toko 70 mo ha kau toʻo tao pē ʻe toko 200. Pea ʻomai foki ha fanga manu koeʻuhi ke nau fakahekai ʻa Paula ʻo aʻu taki lelei kia Filike ko e kōvana. Naʻa ne fai foki ha tohi, ʻa ia naʻe fou pehē: Ko au Kaloti Lisia kia Filike ko e ʻEiki Kōvana, ʻofa atu. Ko e matāpule ko eni ne puke ʻe he kau Siu, pea naʻe toe siʻi pea fakapoongi ia ʻe kinautolu. Kau haʻu mo ʻeku tau ʻo fakahaofi he kuo u ʻilo ko e Loma ia. Pea ʻi heʻeku fie ʻilo foki ʻa e ʻuhinga ʻo ʻenau fakahopo ia, ko ia naʻa ku ʻohifo ia ki he Sanitalimi ʻo nautolu, pea u ʻilo, tā kuo fakahopo ia ʻi ha koto meʻa pē ʻoku kau ki heʻenau lao, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻi he talatalaaki ʻoku taau ke ne mate ai pe nofo pilīsone. Pea ʻi he fakaʻilo mai kiate au kuo puleakiʻi ha meʻa ke fai ki he matāpule ni, naʻa ku tuku leva ia kiate koe, pea u fekau foki ki he kau tukuaki ke nau fai ʻenau lea kiate koe. ʻOfa atu. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Ngāueʻaki leva ʻe he ʻOtua e mafai kotoa pē. Ko e mafai fakapolitikale eni. Ko e kōvana ʻo e ʻaho ko ia ko Filike. Manatuʻi ko e kōvana ko ē naʻa ne fakamāuʻi ʻa Sīsū, ko Pailato ia. Matamata ko Filike, naʻa ne fetongi atu ʻa Pailato. Ko e nofoʻanga fakakōvana, ko e kolo ko Sesalia, tuʻu matātahi ai. Tafaʻaki fakatokelau pē ko ē ʻo ʻIsileli. Ko e tuʻu pē ʻa e koloa ʻoku ʻi he ʻaho ni, tuʻu pē mo hono taulanga. Mahino pē ko e feituʻu eni naʻe fai fefolauʻaki mei Loma, ʻomi e ngaahi meʻa ʻo nau fetuʻutaki mo e kōvana. Pea naʻe nofo pē ʻa Ponitiusi Pailato, ne maʻu e fuʻu maka ai ʻi he kolo ko ia, he kelikeli ko eni ʻoku fai ʻe he kau saienisi mo e kau fakatotolo hisitōlia, ʻoku tohi ai e hingoa ko Ponitō Pailato. Naʻe nofo he kolo ko eni ko Sesalia. Kae kehe, ko e kōvana ia ko Filike, ko e seniale ko ē naʻa ne tokangaʻi e konga kau senituliō ko ē naʻa nau maluʻi ʻa Selusalema, ko Kaloti Lisia. ʻA ia ko ē naʻa ne puke ʻa Paula. Pea ko ia eni, ne ʻilo e meʻa ko ē naʻe fakamatala ʻe he ʻilamutu ʻo Paula, pea ne tuʻutuʻuni pē he pō ko ia ke teuteu ʻa e kau sōtia ʻe 200, kau sōtia ʻaluʻalu, mo e kau toko 70 heka hoosi, ʻi hono 3 ʻo e houa poʻuli. ʻA ia ʻoku fakafuofua ko e 9 poʻuli ia. Ko e fononga meimei maile nai ʻe 42. Hangē kiate au ko e vahaʻa, meimei ko e fononga mei Nukuʻalofa ki Haʻatafu. Tau pehē pē ko ē. Naʻa nau fononga ki he feituʻu ko Antipatris. Pea nau toki fetongi leva ai he pō ko ia. Pea ʻalu pē kau heka hoosi toko 70. Mahino kuo hao ʻa Paula. Pea nau ʻave pē, ʻalu pē kau heka hoosi ʻo fakaaʻu ʻa Paula ki he kōvana. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei heni, ʻa e ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e ngaahi mafai fakapolitikale eni ia. So ko Kaloti Lisia eni ia, ʻoku tohi ki he kōvana, ʻo ne hanga ʻo fakahā ʻa e tonuhia ʻa e tangata ni. ʻE kāinga, ko e taha ʻo e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻilo. ʻOku lava ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakanounou e ʻOtua ia ke ne ngāueʻaki ha taha ke maluʻi siʻono kakai. Pea ʻoku ʻikai ke ne fakanounou ke ngāueʻaki ha faʻahinga founga ke fai hono maluʻi e kakai. Manatuʻi, ʻoku ʻikai pē ke he nau fononga ko ē ki he Tahi Kulokula, naʻa nau pehē pē naʻe fēfē, vaeua pē ʻe he ʻEiki ia e tahi, nau fononga ai. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga heni ke tau sio, ko e hanga he tohi ko eni ʻa e tangata ʻo fakaʻilo ki he kōvana. Ko Paula, ko e tangata ia naʻe tonuhia pē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha hia ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ʻa e kakai talatala tonu e ongoongolelei, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē, naʻa mo e ngaahi mafai fakapolitikale, ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ha kovi ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke tau malangaʻaki e ongoongolelei ko haʻatau fehiʻa ki ha taha, tau lea ki he kakai ʻoku faifekau, nau tui ki he fakasōtoma, pea nau nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, koeʻuhi ko e fanga kiʻi monūʻia fakapaʻanga. Tau lea ki he kau faifekau Uēsiliana, koeʻuhi ke nau ʻofa he paʻanga, mo ʻenau fakapaʻanga ʻenau ngāue ʻo fakatefito he ʻai misinale mo e hā fua, kae ʻikai ke nau koloa fungani ē ʻa e maʻu ha ngaahi laumālie. Pea fai e misinale laumālie ke maʻu e ngaahi laumālie. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa kitautolu ki he kau faifekau ko eni. Tau ʻofa honau laumālie, ʻo tau lea ke fakahaofi kitautolu. Tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni, kakai ʻoku nau fai feʻauaki, kakai ʻoku nau fai ha kovi he ngaahi feituʻu ʻo e puleʻanga, pau ke fai ha ngaahi kovi ai, ʻai ke eʻa e ngaahi meʻa, ʻai ke ʻilo hoʻo ngaahi kovi. Ngaahi ko e Tau fai e ngaahi meʻa ko eni, tau ʻofa ki he siʻi ngaahi kakai ko eni. Tau fakaʻamu ke fakahaofi honau laumālie. Pea ʻoku sio ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ia e ngaahi mafai fakapolitikale ko eni. Kōvana ē, ko e ʻeiki taupule ē, Kāloti Lisia. Sio ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fai e tohi ko eni ʻo ʻave ke mahino e tonuhia ʻa e ʻaposetolo ko eni. Pea ʻoku mahino kiate kitautolu heni ʻa e aoniu hotau ʻOtua he meʻa ko ē. Mou ʻilo kāinga, mo e meʻa kāinga ko e taha pē e meʻa ʻoku ou fiefia ai. ʻOku ʻikai ke te loto mamahi kita ki ha taha, pe te te nofo ʻita ki ha taha. Koeʻuhi he ʻoku aoniu e ʻOtua he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo aʻu pē ki he ngaahi kovi ʻoku fai mai ʻe he kakai. Falala kita ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ueʻi, ʻoku fakamatala ko ia ʻia ʻAisea 54. Ko au, ʻoku ou ʻange ivi ki he tangata ko ē ke ne puhi e afi, ke tafu e afi, ke haka ai e mahafu tau. Ko au ʻoku ou ʻange ki he tangata fakaʻauha, ke ne lava ʻo ngāueʻaki e mahafu tau. Sio, kapau ko Sihova ʻoku ne fai e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Pea ne pehē leva ʻe Sihova, ka ʻikai ke lava ha meʻa ia ke fakahalaiaʻi koe. ʻIkai ke lava ha mahafu tau ia ke fai ʻaki kiate koe. ʻA ia, ko ʻene fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe ʻAisea 54. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku tau sio ki ai heni. ʻA e mahino, ʻa e fai ʻe he ʻOtua hono nima ʻaki e ngaahi mafai fakapolitikale ke fai meʻa. ʻOku ou fiefia pē ʻoku sio ki he tohi naʻe fai. ʻOku ou pehē, ko e meʻa ʻoku totonu ke hoko. Kapau ʻe ʻi ai ha tohi fakaongoongo lelei ʻetau moʻui, kapau ʻe pehē, ʻoku fai ha tohi ʻo ʻeku moʻui ki he ʻOtua, ʻoku totonu ke mātuʻaki mahino ʻaupito pē. He ʻoku ʻafio ʻi he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Ko e tohi ko ē ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kovi te tau fai. Neongo ko hono fehiʻanekinaʻi kitautolu, hono lauʻi kovi e kakai, mo hono tala kehe. Ko e ngaahi kovi pē ʻoku nau fakaʻamu ke fai kiate kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tau fai kitautolu ha kovi. Meʻa ʻoku totonu ke mahino, hangē ko e mahino e tohi ko ē. Kae kehe, mou sio ki he ngāueʻaki ko ē ʻe he ʻOtua e ngaahi mafai fakapolitikale. Meʻa tatau pē naʻa ne fai he kuonga Fuakava Motuʻa. Kuonga ko ē naʻe puke pōpula foki, taki pōpula foki ʻa ʻIsileli ki ʻIsipite. Pea ko e taʻu 539 K.M. Pehē leva ʻe he tuʻi Pēsia ia ko ē ko Kōlesi. Folofola ʻa e ʻOtua ʻo langi kiate au, ke langa hono fale ʻi Selusalema, pea ko ia ko moutolu kotoa pē ʻi hono kakai ʻoku fie foki ʻi Selusalema, ke mou ō ʻo langa e fale ko ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, so ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ueʻi e loto ʻo e tuʻi. Mafai fakapolitikale. Talamai ʻe Palōvepi vahe 21 veesi 1, ko e loto ʻo e tuʻi ko e koto vaitaki ia ʻi he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga e vaitaki, ʻoku ne taki ki hē, pe ʻoku ne taki ki hē e vaitaki. Faʻiteliha pē ʻOtua ia pe ko fē feituʻu te ne ʻave ki ai ʻa e loto ʻo e tuʻi. Mou sio ki he foki ko ē ʻa ʻIsileli. Pea ko e lau eni ʻa ʻEsela vahe 6:2, pea nau fai fiefia kātoanga tapu leva ni ʻo ʻaho fitu. He kuo fakafiefiaʻi kinautolu ʻe Sihova, he kuo ne finangalo lelei, kuo ne fakafinangalo lelei kiate kinautolu e tuʻi ʻAsīlia, ke poupou ki honau nima ʻi he ngāue ki he fale ʻo ʻElohimi, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko ʻenau ngāue foki naʻe fai, ko e langa temipale. Ka mou meʻa ko e langa temipale ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku fai ki he kosipeli. ʻIkai ke fai ʻaki e folau ki muli ʻo kumi paʻanga, ʻeni siʻi hē holo ai ʻetau kau faifekau ʻo ʻai paʻanga ke langa fale mo e hā fua. Ko e langa e temipale ʻo e ʻOtua, ko e temipale ʻo e ʻOtua ko e kakai. ʻOku ʻikai ko e motuʻi fale. Ko e temipale ʻo e ʻOtua ko e kakai, ʻeni ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ko kimoutolu ko e temipale ʻo e ʻOtua, ʻuluaki Kolinitō vahe 3 ia, veesi 16, kimoutolu ko e kakai e temipale. ʻUluaki Kolinitō vahe 6, veesi 19, ko ho sino, ʻoku mou sino ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ne ʻosi fakatau ʻe ia kimoutolu. Pea mou fakalāngilangiʻi e ʻOtua ki hoʻomou meʻa fakasino. ʻEfesō vahe 2 veesi 21, ko kimoutolu ko e fale ʻoku langa hake ai pē ko e ʻafioʻanga ʻo e Laumālie. Sio, ko e temipale ia, ko e temipale kakai. Ko hono langa kinautolu, talamai ʻoku langa he makatuʻunga, ko e kau palōfita, mo e kau ʻaposetolo, ko hono maka taufatungamotuʻa ko Kalaisi. Sio, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e faifekau ia, ko e nofo he folofola ʻo langa e kakai. Tuku e motuʻi fale ia kapau ʻe ʻalu ʻo holo, fekau e kolo ke nau ō e talāsiti mo e ʻōfisa kolo mo kinautolu, nau ō nautolu feinga paʻanga mai ke langa, kae nofo e faifekau heʻene tefitoʻi ngāue, ko e langa fale fakalaumālie. Sio, meʻa naʻe hoko ki ʻIsileli, fakafinangalo lelei ʻa e tuʻi ʻAsīlia, pe ko e tuʻi Pāpilone ia. Ke lau pē ki ai ʻEsela vahe 7 veesi 27, mālō mo Sihova, ʻa ia ko e ʻOsi ʻene tuʻu ko ē e temipale naʻa nau langa, siʻi temipale ʻi Seluipēpeli. Mālō mo Sihova ko e ʻOtua hotau tupuʻanga, ʻa ia kuo ne ʻai ha meʻa pehē ki he finangalo ʻo e tuʻi, ke ʻai ke matamatalelei ʻa e fale ʻo Sihova ʻoku ʻi Selusalema. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻOtua hotau tupuʻanga, kuo ne finangalo, kuo ne ʻai ha meʻa pehē ki he finangalo ʻo e tuʻi, ke matamatalelei ʻa e fale ʻo Sihova. Sio ki he mahuʻinga ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ia e ngaahi mafai fakapolitikale ke fakaʻofoʻofaʻi hono kakai. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe Paula ʻaki e kosipeli, pea ko e ngāue ko eni ʻoku fai. Ka ʻoku sio ko e meʻa mahuʻinga ko ʻetau lau ko ē ʻa Pita, ke mahino ʻoku tau fakalāngilangiʻi e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau muʻoʻo mamahi hangē ko Paula, ka ko ʻene muʻoʻo mamahi ko e ngaahi kovi naʻa ne fai. Meʻa mahuʻinga ē. Ko e ngaahi kovi naʻa ne fai. Ka ko ʻene muʻoʻo mamahi, koeʻuhi ko e kosipeli. Lau ko ē ʻa Pita vahe 4 veesi 15 ki he 16. Seuke, ke ʻoua naʻa ai hamou tokotaha ʻe moʻua ha mamahi ko haʻane fakapō, pe kaihaʻa, pe faikovi, pe ko haʻane kaunoa ʻi ha meʻa. Ka ʻo ka ngaohi pehē ia ko ʻene Kalisitiane, ke ʻoua te ne mā, ka ne fakahīkihikiʻi e ʻOtua, koeʻuhi ko e hingoa ko ia. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki ai. ʻOku ʻikai ke fakaʻamu e meʻa ke ngaohikoviʻi kitautolu ko e ka tau fakapō, pe ko e kaihaʻa, faikovi. Kapau ʻoku ke fai ʻe koe e meʻa ko ia, lau ko e tokotaha lotu, ʻoua te ke toe lotu hūfia koe ke toki tofa ʻe he ʻOtua ha hala, ʻalu ʻo vete hoʻo kaihaʻa, ʻalu ʻo vete e fakapō ke ʻilo. Koeʻuhi ke fai e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua kiate koe ni, ʻoua te ke tuku fufū ke toki fai e fakamaau totonu ʻi ʻitāniti he te ke tō ai ki heli. Sio, ka ko kitautolu Kalisitiane, kapau ʻoku tau ngaohikoviʻi kitautolu pehē koeʻuhi ko ʻetau Kalisitiane, tau fakahīkihikiʻi e ʻOtua. Koeʻuhi ko e huafa, ko e Kalisitiane, ko e huafa ia ʻo Kalaisi ʻoku tau fua. ʻA ia, ko hono tolu leva e fakakaukau ko eni mei he vahe 23, Ngāue vahe 23 veesi 12 ki he 35 ʻoku pehē, maama ko eni, ʻe ʻi ai maʻu pē hotau kau tukuaki ke nau tuʻu ke fakahalaia kitautolu he ngaahi fakamaauʻanga. ʻA ia ko e veesi 31 ki he 35. Ko ia ko e kau tau naʻa nau ʻave ʻa Paula hangē ko honau tuʻutuʻuni ʻo nau taki poʻuli ia ki ʻAnitipeta. Pea ʻi he ʻaho ʻe taha naʻa nau tuku e kau heka hoosi ke ʻalu mo ia, ka nau foki kinautolu ki he taua. Pea ko e faʻahinga ko ia naʻa nau hoko ki Sesalia, ʻo nau ʻave ʻa e tohi ki he kōvana, ʻo nau tuku foki ʻa Paula ki ai. Pea kuo ne lau ia naʻa ne fehuʻi pe ko e fē hono vahefonua. Pea ʻi heʻene ʻilo ko e tokotaha mei Silisia, naʻa ne pehē, Te u fakamaauʻi hoʻo meʻa ʻo ka toki hoko mai ho kau tukuaki. Pea ne fekau ke tauhi ia ʻi he palasi ʻo Hēlota. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Naʻa mau ō ki Selusalema, naʻa mau ō ʻo kaka ki he palasi ʻo Hēlota. Ko e palasi ʻo Hēlota Lahi. Naʻe langa pē ko e foʻi māʻolunga ʻoku tuʻu ʻo hanga pehē pē ki Pētelihema. Māʻolunga lahi naʻa ne langa he tangata. ʻO langa ai hono palasi, kei toe pē ngaahi kupu e palasi, neongo ʻauha e konga. Ka ʻoku kei tuʻu pē. ʻA ia, naʻe hoko e feituʻu ko ē ko e fakamaauʻanga ia ʻo e kōvana. Pea kuo pau pē naʻe nofo pē mo e kōvana he ngaahi fale, ko e fuʻu palasi lahi. Palasi ko eni ʻo Hēlota naʻe langa he foʻi māʻolunga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea naʻe tuku ʻa Paula, sio ki hono tauhi ai. Mahino ʻaupito pē ʻoku ʻange he ʻOtua e faingamālie pē kia Paula ke siʻi nofo ʻo fai fakalaulauloto ki he kosipeli, ngāueʻaki e ngaahi faingamālie ko ia ke malangaʻaki e kosipeli ki he kau tau mo e kau sōtia naʻa nau leʻohia. Fakafaingamālie pē kosipeli. Ka ʻoku sio, talaange he kōvana, te ne fakamaauʻi e meʻa ʻa Paula. Kae ʻoua kuo hoko mai hono kau tukuaki. Kāinga, ʻoku ʻi ai maʻu pē hotau kau tukuaki ʻo e toto e maama ko eni. ʻI ai pē kakai te nau lauʻikoviʻi kitautolu. He kapau ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fakakaukau ki ai, kapau ko Sīsū ē, ko e tangata ia naʻe ʻikai haʻane angahala. Pea naʻa nau kalusefai ia ʻo nau talaloiʻi ia pea nau hanga ʻo fai e ngaahi kovi kehekehe. Ko e hā te tau pehē ai ʻe kitautolu, ko e kau sevāniti ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te tau hao mei hono talakoviʻi pehē ʻe he kakai? ʻIo, ʻoku mahuʻinga pē ia ke mahino kiate kitautolu, ʻikai ke tau fai ʻe tautolu ha kovi. Mahuʻinga ke maʻa hotau konisēnisi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke fakamahino, neongo pe ko e hā ha meʻa ia, ha meʻa kovi ia ʻoku lauʻikoviʻi ai kitautolu. Ka ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ē, ka kuo pau pē ke fai ʻe tautolu, ko hotau tukuaki, ko Sētane hotau tukuaki. He ko ia ʻoku tuʻu ke fakahalaia kitautolu. Pea ʻi he talanoa mālie ko ia ʻa Sākalaia vahe 3, ko e vīsone ko ē ʻoku sio ki ai e palōfita, pea ne tuku ke u sio kia Sōsiua ko e taulaʻeiki lahi ia, ʻoku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻāngelo ʻa Sihova, pea ʻoku tuʻu ʻa Sētane ʻi hono toʻomataʻu ke hopo mo ia. ʻOku pehē maʻu pē ʻa e tuʻu ʻa Sētane ʻi hotau toʻomataʻu. Tau tuʻu tautolu he ʻao ʻo e ʻOtua, kitautolu talatala tonu e kosipeli. Tuʻu tautolu he ʻao ʻo e ʻOtua fai ʻetau ngāue. Tuʻu ʻa Sētane ʻi hotau toʻomataʻu ke fai hotau tukuakiʻi. Ko e pē taimi ʻoku haʻu, fakamanatu mai ʻetau ngaahi kovi he kuohili, mo e ngaahi lea ʻoku tau fai fakahalaiaʻi kitautolu. ʻIkai ke, ʻoku tau lea pē tautolu kia Sētane ʻo pehē, Sētane, ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ngaahi meʻa ena ʻoku fai he kuohili, ko e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho ni, kuo hoko au ko e foʻou, fakamolemole ʻe ko Sīsū Kalaisi ʻeku ngaahi angahala. Pea sio ki he meʻa ko ē naʻa ku lau ki ai ʻanenai, ʻia ʻAisea vahe 54 veesi 17. ʻE ʻikai ke ʻaonga ha ngaahi tukuakiʻi kiate kitautolu. ʻIlonga ha mahafu ʻoku faʻu ke fai ʻaki ha kovi kiate koe, ʻe ʻikai siaʻa. ʻIlonga ha ʻelelo ʻoku hopo mo koe fakamaau, te ke fakahalaia. Ko e ʻinasi eni ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova, pea ko ʻenau fakatonuhia meiate au, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻE Tamai, mau fakafetaʻi kiate koe koeʻuhi, neongo kotoa e ngaahi faʻufaʻu kovi ʻa e tēvolo, fai ke tāmateʻi kimautolu, mau tuʻu talatala tonu e kosipeli, mo e ngaahi mahaki kovi naʻa nau ʻomai. Fakafetaʻi pē mautolu ki he ʻAfiona, ʻOtua, he ʻikai lava ʻe he tēvolo ē ke ne ikunaʻi ʻemau moʻui. He ko hoʻo folofola ʻaʻau ʻoku ne hanga ʻo puleʻi, pea ne maluʻi kimautolu, pea meʻangāueʻaki e ngaahi mafai kehekehe ke fai homau fakamoʻui mo homau fakahaofi. Pea ʻoku mau ʻilo pē kimautolu ʻe ʻOtua, he ʻikai lava. Neongo e ngaahi tukuakiʻi kovi kotoa pē ʻoku fai kiate kimautolu, ka he ʻikai lava ke fakahalaiaʻi kimautolu, he ko homau fakatonuhia kuo fai ia he taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻi he kolosi. Tāpuakiʻi muʻa ʻemau fonua, Tama Tuʻi, kae ʻumaʻā Tupou Ono, kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini, ʻEiki, ʻange muʻa ha loto ʻapasia. ʻAnge ke fakahinohino mei he folofola, ʻEiki, ʻa ʻEna ʻAfifio ke lau e Tohi Tapu ʻe he tuʻi ʻo homau fonua, ke ne ʻilo moʻoni kiate koe ʻOtua Māfimafi. Fai ʻaki ia hono tofa e hala ʻo hono finangalo mo hono fale, fale ʻo Tupou. Pehē pē ki he ʻEiki Palēmia, ʻEiki, tatala e ʻafungi, ʻange ha loto fakatōkilalo, ʻange fakavaivai moʻui kiate koe, ʻapasia kiate koe, ko e kiʻi lakanga pē, taimi siʻi pē, kiʻi kakala fakataimi pē. ʻOku mahuʻinga e ʻapasia kiate koe, tui kiate koe, tulituli ke kumi kiate koe ʻa e moʻui, koeʻuhi ke fai ʻaki ia hono fakahinohino ʻa e tataki ʻo e fonua. ʻEiki, ko ena siʻemau moʻui. Fai homau fakahinohino fakataha, ke mau mātuʻaki falala kiate koe. Ko hoʻo folofola, ko ia ʻoku fakahinohino ʻaki ʻemau fononga ʻaho mo e pō, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi Katalina Tohi mei Faleni, koeʻuhi ko e kei fakatātā e polokalama ni. Fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, efiafi pē ko e pongipongi, fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki, tānaki mai e fānau, lau e folofola pea mou lotu. Kole ʻetau ngaahi meʻa ki hotau ʻOtua. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu, ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē, fakaʻosiʻosi eni taʻu ni. Tonu ke, kapau te ke kamata ai, te ke ʻosi e Tohi Tapu ke fakaʻosiʻosi taʻu kahaʻu. Teʻeki ai ke tōmui ia ke kamata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.